Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет сӕрмагонд ахуырты фӕлгӕты бацӕттӕ кӕндзӕн ирон театрӕн актерты. Фӕсивӕдӕн ахӕм фадӕттӕ сарӕзта Хӕдарцаты Махарбег. Ныр дыккаг бон абитуриентты ӕвзарынц алыгъуызон фӕлварӕнтӕй. Факультеты цы дӕс лӕвар бынаты рахай кодтой, уырдӕм равзардзысты курдиатджындӕр ӕмӕ зӕрдӕргъӕвддӕрты. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Калоты Дзерассӕ. Сывӕллон куыд кӕны, афтӕ ма дӕхи дар. Цӕстыфӕныкъуылдмӕ фестын тӕрхъус, уӕртджын хӕфс кӕнӕ рувас, уыимӕ ма архайын ӕнӕуынгӕ дзауматимӕ. Суинаг актертӕн сӕ фӕлварӕнты дыккаг къӕпхӕнмӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисаг хӕслӕвӕрдтӕ. Абитуриентты хсӕн у Уӕлгӕсты Эллӕ, каст фӕци биологон факультет, фӕлӕ йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ чызг йӕхи уыдта сценӕйыл. Ацы аз ын йӕ бӕллиц сӕххӕст кӕнынӕн фӕзынд фадат. Сумӕ куы уыдтӕн, уӕд-иу мӕ мады мадимӕ арӕх кастыстӕм театрмӕ. Мӕ уым бауарзтон, раст куы зӕгъон, Гӕбуты Жаннӕйы. Театры мидӕг адӕймаг йӕхи раргом кӕны, цы адӕймаг вӕййы, уымӕн. Фӕлтӕрдджын артисты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фидӕны ирон театрӕн кад ӕмӕ намыс чи скӕндзӕн, уыдонмӕ хъӕуы лӕмбынӕгӕй кӕсын. Ныр дыккаг бон сӕрмагонд къамис сӕ курдиатӕй уӕлдай бӕрӕг кӕны фӕсивӕдӕн сӕ иумӕйаг уагахаст ирон аивадмӕ. Тынг зын у ӕрыгон фӕсивӕды хсӕн абон ахӕм фӕлварӕнтӕ куы дӕттой, уӕд сӕ курдиат раргом кӕнын. Уымӕн ӕмӕ чи фсӕрмы фӕкӕны, чи уыцы уӕндонӕй нӕ рацӕуы сценӕмӕ, уымӕ гӕсгӕ махыл ис стыр хӕсӕвӕрд, цӕмӕй уыцы фӕсивӕды хсӕн равзарӕм хуыздӕрты хуыздӕртӕ. Йӕ цӕстыты цӕхӕр кӕмӕн ис, курдиат кӕмӕн ис, чи зоны, уыцы курдиат ис арф ӕмбӕхст мидӕгӕй ӕмӕ мах хӕс та у уыцы курдиат райхалын, раргом кӕнын. Хъӕугӕ кадртӕ театрӕн цӕттӕ кӕндзысты аивӕдты факультеты. Ӕппӕт хӕрдзтӕ йӕхимӕ райста ӕхсӕнадон архайӕг Хӕдарцаты Махарбег. Ӕдӕппӕтӕй рахай кодтой дӕслӕвар бынаты. Ирон театры разамонӕг Уалыты Гиви куыд зӕгъы, афтӕмӕй ирон къордимӕ ӕнгомӕй архайдзысты театры артисттӕ. Ам сын уыдзӕнис сӕхицӕн бынат, кӕм кӕндзысты репетицитӕ. Фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ ирон театры сценӕйыл цыдӕриддӕр спектакльтӕ цӕуой ӕмӕ кӕмдӕриддӕр се ххуыс хъӕуа, уым уыдон уыдысты фыццаг бынат. Курс уыдзӕнис уымӕ гӕсгӕ тынг цымыдисаг, уымӕн ӕмӕ театр, театримӕ уыдзӕнис сӕрмагондӕй баст. Тагъд рӕстӕджы ирон театры артисты рӕнхъытӕ фидӕны чи фӕхъӕздыгдӕр кӕндзӕн, уыдоны нӕмттӕ бӕрӕггонд ӕрцӕудзысты. Афтӕмӕй театры репертуар ӕмӕ авналӕнтӕ кӕндзысты уӕрӕхдӕр. Калоты Дзерассӕ, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ.